Tsawra hkungga ai, anhte Luka ginwang na Hkristu hta kahpu kanau ni rai nga ai, anhte hpung masha ni yawng hpe, dai ni ani sagan buga hpung kaw na magam gun rai nga ai, ngai Sara Dumhtaw Gam Awng kaw nna, anhte a myit mada shara, Karai Kasang Yehowa ngu ai ga baw hte, anhte ni chyawm myit n-gun la na matu, hkungga lara hte saw shaga dat mayu ai law. Anhte ni gaw, anhte ni prat hta tinang a seng ai kanu kawa, kashu kasha ni, kahpu kanau, jinghku manaw manang ni, anhte prat hta hkrum la hkrup la lu ai mahkrum madup ni, machye machyang ni, ja gumhpraw sutgan ni hpe anhte a shawng lam a matu, anhte hpe pawn ba na hku na, anhte grai kam kaba let, anhte myit mada da ai ni hkrai rai ga ai law. Rai yang gaw, shakawn kungdawn sara wa hku na gaw, 25 lang na shakawn kungdawn kaji 3 hpa, nang hpe myit mada ai ni nlang, kaya kahpa n hkrum lu na ma ai, nga na bai tsun tawn ai re. Ndai gaw, shi Karai Kasang kaw akyu hpyi ai lam mung rai nga ai. Shi prat hta manang kaja ni law law hpe shi n hkrum lu ai, shi hpe manawn ai, shi hpe hpyen ai ni, dai baw law law hpe shi hkrum ga sai, nkau mi hpe jinghku kaja hku na shi kam shut kau na, shi grai tsin-yam hkrum ai lam ni hpe mung shi prat hta anhte mu lu ai. Dai zawn, anhte mung, anhte ngwipyaw nga ngawn lu su nga ai aten ni hta anhte a asak, anhte a sutgan, anhte a ngwipyaw ai lam ni hpe n jahten kau, n masu kau, anhte ni hpe, ndai ni, anhte hte rau, anhte hpe chyawm kabu, chyawm hpu, chyawm makum, zinlum makawp ya lu ai na, jinghku kaja, myit su kaja ni hpe anhte lu na matu myit mada ai ni hkrai rai ga ai. Kalang lang anhte a prat ni hta, yak kaba, tsin-yam kaba hkrum ai aten ni hta mung, anhte hpe n masat kau ai, anhte hpe n koi n yen kau na, kau ai hte, anhte hpe jinghku kaja hku na, anhte hpe tsawra masan dum karum la na, ning rai na jinghku ni hpe mung anhte ni myit mada ai ni hkrai rai ga ai. Rai majaw, ndai lam ni hpe anhte bai myit yu ga yang, anhte ni gaw shakawn kungdawn gaw Karai Kasang hpe sha myit mada lam gaw grau na manu htap htuk nga ai lam hpe tsun nga ai, dum ra ai lam langai gaw, Karai Kasang mungkan hpe hpan da ai lam, hpan ai aten ni hta, shi hpan mahpan mahkra gaw kaja ai nga na shi gaw shaman ai hte tsun nga ai hte maren, dai ni mung, hkrung mahkrung nga ma nga yawng mayawng gaw kaja nga ai. Rai timung, Karai Kasang a chyeju hte kapyawn ai wa kaw she, ndai ni gaw asi tai na, kaja na, Karai Kasang a chyeju hte ginlut ai ni kaw gaw, hpa mung hkrung mahkrung nga ma nga gaw, shi hte n htuk n htak ni rai wa chye ai hpe, anhte ni gaw dum nga ra ai re. Rai majaw gaw, anhte ni shinggyim masha ni hpe bai yu ga nga yang, Karai Kasang hte san mat wa ai aten kaw na gaw, Karai Kasang kaw na hpung shingkang hte shi a chyeju ni gaw anhte kaw n nga mat wa sai. Dai majaw, Karai Kasang a hpung dagu ni anhte kaw n nga mat ai re majaw gaw, anhte atsam ni n rawng mat wa sai. Kaja ngu ai Karai Kasang shawng ai amu ni hpe galaw lu na matu, n-gun atsam ni n rawng mat wa ai, kaja hpe mung na na n lu galaw mat wa ai, n kaja hpe mung chye ga ai, chye timung anhte ni gaw n lu koi yen ai. Rai majaw, anhte a myit masin myit masa ni hpe hpa lam hta mung anhte grai n lu kam mat wa ai re. Myit masin gaw rai yawng mayawng hta na magaw htum, grai n hkru ai ngu ai Yeremi 17 kaw myihtoi wa tsun ai hpe, anhte ni gaw malap kau na, dai baw myit masin ni gun taw nga ai, anhte ni rai nga ai wa, anhte ni gaw dai hpe n dum ai kasha, anhte hkum hpe mung anhte, anhte ni yu hak dum ai ni hpe mung anhte ni gaw, anhte a matu mai kaja na matu myit mada kamhpa let, shanhte hpe grai anhte ni gaw myit mada taw nga ai ni hkrai rai ga ai, rai timung, Karai Kasang gaw, dai majaw anhte hpe grai sadi tsun tawn ai gaw, shi hte n rai yang, nanhte hpa mung n lu galaw, ngu na Yesu nan mung Yawhan 15 kaw tsun ai zawn, Shakawn Kungdawn 127 hta mung, Yehowa dai nta hpe n gap yang, dai gap ai ni kaman galaw kau na nu ai, nga na tsun ai hte maren, anhte a dinghku ni, anhte a prat ni, anhte a shawng lam mahkra hpe anhte gaw gap wa ai aten ni hta, hpa lachyum n pru ai, akyu n rawng ai, gade ram shakut da tim, galaw da timung, kaman sha rai na re yaw ngu ai, tinang a lata mu hpe tinang gade ram shakut timung, n lu hkam sha lu na re, lam ni hpe wa grai hkrit sang hpa, grai myit yawn hpa ni hpe anhte ni gaw na lu hti lu ai ga ai re. Re ai majaw gaw, dai ni anhte kamsham ai Hkristan ni gaw, ndai ni hpe bai myit dum na, anhte gaw Madu Yesu hta hkap la kamsham ai, Yesu a marang e Karai Kasang a jasan seng shaning hpring la ai ni hkrai rai ga ai. Anhte alu gumhpraw htam shi nga yang, dai ndai gumhpraw sumbung kaw na sha, ndai gaw Karai Kasang a matu, Karai Kasang a jahkawn ngu na san da ai, san seng ai gumhpraw hku nan e anhte masat san da ai zawn, masha gaw masha sha rai ga ai, rai timung, Yesu a marang e Karai Kasang a san seng ai ni ngu na, dai hku nan jahkawn ni hpe san tawn ai hku na zawn, anhte hpe san da hkrum ai ni hte, byin mi byin mahkra gaw, Karai Kasang shi hpe tsawra hkrit hkungga ai ni a matu gaw, kaja na hku chyawm byin wa ya ai ngu na, Roma 8, 28 kaw na, kamsham ai ni a matu laksan ga sadi ni hte anhte gaw hkam la lu ai ni rai nga ga ai. Ndai hpe anhte ni kalang lang gaw malap kau na, Hkristan a arawn alai ni hte n re ai hku na asak hkrung hkrup ai, makam gawng kya ai lam ni nga hkrup wa ai ten ni hta, anhte ni gaw kalang lang gaw yau sai ngu na mung, grau na nta ai de mung rai mat wa chye ai. Rai yang, dai hku anhte a n hkum tsup ai lam ni, gawng kya ai lam ni hpe anhte ni hkrum wa ai ten ni, chye wa ai ten ni hta, anhte ni gaw matut shanang na n hkrup mat wa ai n re sha, Karai Kasang de anhte ni gaw yawng mat wa na hte, Karai Kasang de lung mat wa na matu lakang hkinjang shatai ra ai hpe mung anhte ni dum ra nga ga ai, ngu na tsun mayu ai. Rai majaw gaw, anhte ni gaw, Chyum laika gaw, Roma 5 kaji 8 gaw, anhte yubak kap ai ni naw rai nga ga yang, nga na Karai Kasang gaw Hkristu anhte a matu hkungga tai na matu wa si hkam shangun ai gaw, Karai Kasang anhte hpe kadai ram tsawra nga ai, yubak hta malala naw rai nga yang pyi, anhte hpe shi gaw masan dum na hkye hkrang la na matu Yesu hpe da ya ngu ai hpe bai yu ga, bai dum ai shaloi gaw, anhte ni gaw dai hpe grai chyeju dum na Karai Kasang a tsawra myit hpe bai mu lu wa ga ai. Re ai majaw gaw, kasa Pawlu gaw, Karai Kasang a hpung shingkang shadan shadawng ai lam ni gaw i, anhte ni hku na grai sing ai ten hta, grai yak jam jau ai ten kaw, Karai Kasang a hpung shingkang dan dawng ai lam ni hpe malawng maga anhte kaw mu chye hkrum chye ai ni re. Rai majaw, kasa Pawlu mung dai 2 Koring 12 kaji 3 hta, nye a chyeju na a matu ram nga ai, masha gawng kya ai hta nye a n-gun atsam hkum tsup nga ai, nga na gaw, Karai Kasang gaw tsun ai re ai majaw gaw, kasa Pawlu gaw shi a gawng kya ai lam ni hpe dum shagu, ndai Karai Kasang a shi hpe shadum ai ga hpe madat na gaw, dai nan nan shi gawng kya shagu Karai Kasang a tsawra myit hpe bai mu mada na Karai Kasang hpe bai sit na gaw, Karai Kasang hte grau na ni wa na shingkang kaba wa ai hpe, shi gaw, ngai gawng kya nga yang, n-gun atsam rawng nga ai, nga ai hku na nan anhte ni hpe matut na Chyum laika hku na mung shi gaw, bai anhte hpe htawn tsun sakse hkam nga ai hpe anhte chye ga ai. Dai majaw Shakawn Kungdawn sara mung tsun ai, masha ni hta kamhpa na i, shi hpe kam na gaw gara, shi hpe karum na gara kaw na pru wa na i, nga na bumlang de mada yu ai ten ni hta, lamu hte aga hpe hpan ai hpan wa ningsang kaw na she, shi hpe karum na pru ai, nga na Shakawn Kungdawn 121 hta, ndai hpe anhte ni gaw mu lu hti lu nga ga ai. Dai majaw, kamsham ai ni, anhte Shakawn Kungdawn sara wa ga ni hpe ayan anhte ni dum nga ra ga ai. Yehowa hpe shingbyi ai gaw, masha wa hpe, du ni hpe shamyet ai hta grau kaja nga ngu na shi tsun da ai re. Rai majaw, dai ni mungdan a mabyin masa, nsit nsa, hpyen majan masa a majaw, anhte matut na gara hku asak hkrung na i, shawng lam myit nsin sin nga yang mung, anhte a lam ni mahkra Karai Kasang hpe ap da ga, anhte a buga hpung masha ni nkau mi, shawng lam de myit sang myit ru ai majaw mung, hpyen masa majaw mung, nkau mi gaw tinang a buga dum nta ni hpe kau tawn da nna gaw, yen hkawm mat wa ni nga ai zawn, lam masa amyu myu hku na nan tinang buga dum nta kaw nawk nga nga ai, ngam nga ai ni mung nga na re, hkawm pru wa ai ni rai timung, nga nga ai ni rai timung, Karai Kasang gaw, Roma 8:28 kaw tsun ai hte maren, shi hpe hkrit hkungga ai ni, shi hpe kamhpa ai ni a matu gaw, byin mabyin nga ma nga, masa lam mahkra gaw shanhte a matu kaja na matu chyawm shabyin ya nga ngu na, kamsham ai ni a matu laksan, ndai mungga hku na anhte hpe shadum nga ai ni rai ga ai re majaw gaw, pru ai yen ai ni mung yen ai kaw chyeju lawm nga na ra ai, nga ai ni mung nga ai kaw, Karai Kasang a marang e chyeju hte hpring nga na ra ai, langai hte langai n bung hkra hku chyeju hti jaw ai Karai Kasang gaw anhte hte rau rai nga ai re. Rai majaw gaw, ndai Shakawn Kungdawn 115, kaji 11 gaw, Yehowa hpe hkrit hkungga nga ai ni e, Yehowa hpe shamyet shanat nga mu. Shi gaw shanhte a karum ai wa hte n-gang rai nga ai, nga, hkrit hkungga ai ni, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ni, Karai Kasang hpe shamyet u. Dai Karai Kasang gaw dai baw shamyet ai kamhpa ai ni hpe karum ai wa, shanhte hpe, shanhte a n-gang rai nga ai, ngu na dai ni, dai Shakawn Kungdawn sara wa mung kalang mi bai kahtap n-gun jaw nga ai. Anhte ni gaw, anhte law malawng gaw, anhte kamhpa ai, anhte a masha ni, anhte jinghku jingyu, kashu kasha, madu jan madu wa, amyu masha yawng hpe anhte ni kamhpa na, anhte lu malu mahkra hpe jaw kau na gaw, shanhte hpe sumpum nna, kam dat ai majaw, masha malawng maga gaw, kaya kahpa hkrum ai hte myit mada hku n byin wa na gaw, grai myit masin myi ru myi tsang ai hte kalang lang ta kaman rai mat wa na, tinang shada da kaw pyi n tsun dan gwi ai baw, kaya mat wa ai lam ni hte amyu myu hkrum sha hkam sha nga ga ai. Rai timung, anhte Karai Kasang gaw anhte hpe galoi n kau da ai. Anhte shi hpe sha myit mada ra ai, shi anhte hpe ayan chye nga ai, anhte hpe matsan dum nga ai, anhte hpe galoi n kau da ai. Shi a amying hpe nan shi gang na, dagam na, anhte hpe tsawra nga ai wa rai nga ai. Dai majaw, tsawra hkungga ai anhte ni a Hkristan hpung masha ni gaw, Yehowa hpe, nang hpe myit mada nga ai ni nlang hte kaya kahpa n hkrum na re, nga na Shakawn Kungdawn sara 25 kaji 3 kaw, anhte hpe shadum n-gun jaw ai zawn, Karai Kasang hpe myit mada ai ni gaw la gawm kau ai n nga na re, la jing kau ai n nga na re, lam shagu hta anhte ni hpe, kaya galoi n hkrum ai ndai prat htawm prat Karai Kasang hte rau hpung shingkang hte chyeju hte hpring nna, gara kaw wa me nga nga chyeju hpring lu ai wa gaw, gara shara kaw nga nga hpa sha sha hpa lu lu, dai wa nga ai shara kaw gaw chyeju hkan nna, dai wa marang e lam shagu hta Karai Kasang a hpung shingkang shadan shadawng na matu, Karai Kasang jai lang ai lagung lagap ni tai na re ngu nna, ndai mungga hte n-gun jaw let ndai kaw hpung tim ai law, chyeju kaba sai.